Tuñí edde añár zan edde malor sef asé, tarár kiyór sef asé hoó? Tarár ki cisor sef asé? Arakan Rohingya Salvation Armyr freedom fighter ókkolor. Tuñí hoói faro né? Bái, endor kalguzari. Uggúa uggúa bái 3 bosór, 4 bosór foijjonto tockilor halotot. Balke 5 bosór óiye de endilla uggúa tockilot. Bibi baccar cehera no deki. Allar rastat mara accíl tará, jihadot mara accíl. Cúddor fua entekal ói giyói. Fuar mora muk sai no fare. Kiyólla? Tuáñr bái, añár bái gom no de yíanolla kemor bútore. Cúddor ma ahéri araman gorér fuare sai boille, fuare aiyóre sai no fare. Kiyólla? Tuáñr bái de añár bái kemor bútore gom no de yíanolla. Aijja hodún kurbani der. Odode kurbani diyan mare lagatar. Ar añára golot sóc yián demakottú aijjar tarík óilde nila félai. ARSA ye añáráre dec loi dibo hoódde yián demakottú nila félai. ARSA ye añáráre dec otónot mare Allah pakor hókum loiyóre loi di faribó, zetónot mare añára zon futi zan edde male modot gorí dóile. Tuáñra deikkó de no ni, ettefak óiye de jomat ín hoçé giyói? Asé de jomat íba ezzinno hoto mari faribó? Ítarar bondobos hoi? Tarfore yó tará time to time zattaran farer, ettaran marer ki no marer. Eto boro Arkanor zobin yíanor mare ham óibo né, asé de ín loi de. Mog bagittú to oinno oinno guruf uddá fúañti sát diyóre marer de. Mor bái no. Hoi añárar koumor gairot, añárar koumor himmot. Hoçé? Allah taala tuáñre fucá diye, bidecót tákiyóre. Tuñí fucá loi modot goró. Allah subhanahu wa taala tuáñre takot diye, olad diye, fuain diye, beci goríyore. Fuain diyóre modot goró. Ehónor woktot mare jihador tokaza mor bái no. Jihador dam. Job tok ke jihad sára añára Arkanore sádin gorí no fari. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hazrat ulamaye kiram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cukuriya, ocimana kuti kuti tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar muúntu kessú dorhari duniyabir hóbor, kessú dini hóbor loire cumar óilam mor hazrot ól. Tóile cúrur mare hóbor cúru goríbar agottí onora beggúnore juma mubarek. Allah subhanahu wa taala tamam musolmanor jumare asanor sáte, afiyator sáte kobul ata formok. Amin ya rabbal alamin. Allah subhanahu wa taala zedún báiyain jumare lok fai baade jumare fori no fare, tarare Allah pake jumare hár woktot kodor gorí fori faribálla toufik enayet formok. Amin ya rabbal alamin. Mor hazrot ól, aijja añí onorar muúntu kessú dorhari perecanir hóbor agottí onorare hoiyum. Hóbor óiye de ekkán 2 minitor uore video, Butidongor video gán. Kessú jan basaiyóre aiccé de híntu bútorottú uggúa murubbi sáb, tañí kessú Butidongot mare Mog bagi, Mog zalim, sontorasi ókkole ki goijjé de Rohingya ókkolor sáte. Ínore Rohingya zubanot mare bái uaye buzái di, onora fúniba. Naikkon sóri hoódde zaga ínot mare hodún mari félaiyé de Rohingya ókkol, hodún zorgara di félaiyé de. Moge sát diyé yián, mor báiyain ól. Tarfore yó añára Rohingya afosot mare ekzon arekzonor fisali fori táki. Dicpone goron asé de yián gorí zargói. Mor báiyain ól, tarfore yó añárattú ehsas nor. Toi aijja bosór foijjonto Mog edde military maramari der hoi hoi takriban 8-9 házar foijjonto Rohingya duniyati fura félaiye. Aró tarár bútore asé de hodún foijjonto elomdar ókkol tará koiyet banaiyére, hostage banai bade tará rai diye tarár andarot. Mor hazrot ól, koumor halot. Bas afsos, koumore fottí din hoóir, goram foribó ki añárattú, añára gorír ki? Añárar zehenor mare nogoler cisgín, añárattú goram foittó ki, añára gorír ki? Aijja ducmon hoddúr takotwar ói giyói, hoddúr agi giyói. Lekin añára dawa gorí, añárar zobin, añárar right, añárar hók, sab kuc añárar hoiyóre dawa gorí. Lekin zubanor uore hakikot, yíanolla kuccú no gorí. Anyway, mor hozrot ól, onoráre añí uggúa, mane ki 2 minit, zibá niki bái duk faiyére, hoctho faiyére aiccé, añí baade báiye kuccú koumor muúntu kalguzari der. Onorá fúni só, video wa fúno dóile kuccú buzí faribá, sini faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Hoiyasurir manúic, añí Hoiyasurir manúic. Añárar faijja de Bugulun Moge mari félaiye. Mog bagiye mari félaiye. 770 zon manúic mari félaiye. Añáttu gaa gaa no zon, añár moóror mazé 11 zon, añár sasaror mazé dui zon, baade añár tin zon, añár zeçáto báiyor mazé 11 zon, baade añár futo báiyor mazé fañs zon. Ó bazi ókkol, endilla de Bugulun mari félaiye. Ó duniyai ola, 770 zon manúic mari félaiye de bazi ókkol. Tuáñra rahám bizo na añárar uzu, añárar uzu tuáñra rahám bizo na. Añárar de deitte deri no raké, añárar de tiyasi zai na, namaz. Ó bazi ókkol, Moge zorai de guli mari maijjé de, át buk mari mari félaiye de, zoma gorí gorí, zoma gorí gorí mari félaiye de bazi ókkol. Ó bazi ókkol, zedún maiyafuain mari félaiye, noto tiañ foicá, cúna sañdi gán hári loi. Ó bazi ókkol, zoma gorí amata bazi boijjar loi, gas gusala loi, ó bazi ókkol, fura di félaiye. Gura fuain foilot mala mari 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 félaiye. Ó bazi ókkol, 770 zon manúic mari félaiye. Ó ziyolhánat mazé, ó bazi ókkol, hodún honó gana nái. Ó bazi ókkol, añárar Moge no, honó lesti no fúna, hodún gana nái. Añárar hoçé bát, hoçé racon, hoçé ki, Arkanot asé de manúic, Bugulun uaicca tiraicca mori zargói. Ó bazi ókkol, Moge loi giyói, Moge loi giyói. Añárar farattú dán soil Bugulun loi zai baade, añárar fara gín fura di félaiye. Kulle fara óite, Tombazar óite, intu Hoiyasuri óite, Sindongor Guang óite, guñça fura di félaiye, ottún ekká agagura háli gorí félaiye. Ó bazi ókkol, añárar Ulafe, Sindong, Fumeli, Handong, Wariyong, e sairgán fañsgán farar mazé añára manúic bekkún zoma gorí aiccí de. Ó bazi ókkol, añára neilte góilte no de. Añára 20 taríkor mazé, ya Januari, Februari 20 taríkor mazé añára Bangladecor mazé foóñici aiyí de, ya. Añáráre Bangladece bicí rahám goijjé, bicí rahám goijjé, bicí korom goijjé, añáráre barái loiyé bazi ókkol. Mor hozrot ól, onorá to video fúinno, faisala onorár hátot. 770 zon foijjonto mari félon hoódde igín. 100 manúic ek lainot tíya goráile dua, uggúa boro tadad. 700 manúic Moge mari adot ói giyói, Rohingya ókkolore mari fare de yián sine, Rohingya ókkolor awas tulé nái, Rohingya ókkolor zin lidar asé, in dalal de tará sine, Rohingya ókkolor zine haz gorer, igine haz no gorer de yián tará sine, tarár gulami gorer de yián sine, yiánolla zetoron mare dronor bútore bar kule, hétoron mare Rohingyare mari farer, mone hoódde yián gorí farer. Kemot saiba ne Arkanor zobinot saiba, mone hoódde endilla gorer, mor báiyain ól. Afsusor hotá, tar górot mare takriban no zon foijjonto ek górot. Sirif maijjé de igín be tuáñrare kalguzari hoódde. Mor báiyain ól. Mog bagir boitta Mog bagiye koumor sáte faida tuler, militarir boitta militariye koumor sáte faida tuler. Duni mikkattú Rohingyare estemal gorer. Tarfore Rohingya ókkolor akkolot mare yián no de añárar akkolot, añárattú maron bade ehónor woktot ar honó rasta nái de yián. Tarfore akkolot mare nor. Tormusor mousumot mare, tormusor dam hossa. Lekin tormusor mousum no, normal mousumot zodi tormus no fade mousumot zodi tormusor dam beci óibo né hom óibo? Beci óibo. Yíayo mor báiyain ól, ehón jihador mousum, jihador tokaza. Aijja jihad hondilla dami ói giyói onorá dekór. Ibadot gorí sailam, ruza dóri sailam, nomaz fori sailam, rait bór girgirai sailam, tahajjud fori sailam, sodka khair gorí sailam. Tarforeyo foilla zendilla aró yáttu boro obottor aró bec ódde halot ókkol. Mor báiyain, honó ekkán changes no. Tuáñre to Allah subhanahu wa taala ibadot goille jonnot no dibo hoiyé de. Tuáñr guná maf gorí tuáñre jonnot dibo, inor joza dibo. Ibadotor amolor joza duniyat de de no. Moronor fore, hisab kitabor fore. Lekin tokaza ehónor woktot. Kiyór tokaza? Ehónor woktot tokaza ki koumottu? Jihador tokaza. Thaim igín mare lekin mana. Rajab, Caban, Ramadan, Zilhaj, iínor mare mana, lekin tokaza hoçé aiyóre foóñiccé goi. Aijja añára nomás loi, roza loi, sodka loi, tahajjud loi, hár ekkán ciz loi Allaré buzái sar. Lekin tarikor ekkán sára añára sai, lekin kuccú bái inde zani baade yó mastor alem hámoci deki. Hoi fare, tokaza ki diyam. Ehónor woktot mare, mar hozorot ol, laçi dóra sára, hátiyar dóra sára, kitab dóra sára, hono ufa nai, hono rasta nai, only one way. Ehón jihador dam beci mar báiyain ol. Allah subhanahu wa taala añárare zodi agar zodi wotonore zodi agar zodi azad gorí dito, añára ibadot loi azad gorí faitam. Tarikore so, Islamor history re so. Ibadot goille jonnot faiba de. Allah subhanahu wa taala behétorin amol Allah pake fosón goijjé de. Jihad fi sabilillah. Mar hozorot ol, Allah subhanahu wa taala pobitro amol tuáñrare diyé de jan, tuáñrare diyé de mal, tuáñra ducmonor mukabalat mare estemal goró. Aijja añára Allah diyé de jan, Allah diyé de mal, jan yó Allar, mal yó Allar, estemal gorír hoçé. Bidecót 1 lak, 2 lak, 3 lak, 10 lak diyóre bidecót zargói, kuccú faní dhufiyóre mori zargói, kuccú ejene mari felar, kuccú jongolot mare dorindaye hái felar, kuccúre ziyolot mare dhali di felar. Allah diyé de jan, Allah diyé de mal, ehón tokaza, jihador tokaza. Uggwá rasta asé, zettón foijjonto onora añára hátiyarore no tuli, mar báiyain ol, ducmon okatot mare no aibo. Ducmonore okatot aníbilla buli fottí zonottí hátiyar dóran foribo. Mar báiyain ol, adiya dikót dónoni. Zin moronor sáte sáte jahannam kafer mucrikin ókkole aijja hátiyar dórar. Kafer kafer dórmor ókkol dhilla ónor fore yó, morer yó, marer yó. Moille yó jahannam, táile yó jahannam. Zinor hono hisab kitab sára jahannamot Allah pake dhali dibo. Lekin mar hozorot ol, Allah subhanahu wa taala añárare ze niyamot diyé, ehónor woktot mare mousom óiye de jihador mousom, lekin mousom jihador no de óile yó Cabanot. Lekin tokaza hísabe adiya sirif sádar ainna mare diyan mare Mog bagi ekkán sára tomi zagói. Agar zodi miliyóre zodi marito Rohingya ókkole fottí zone zodi agar zodi hátiyar dórito, Mog bagi ar mari faitto né? Mari faitto né? Maribilla mouka di diyo añí edde tuñí. Arkanor mare zulum goribar mouka di diyo añí edde tuñí. Yíanor zimmadar añára. Jan di fare dite jan no de, mal di fare dite mal no de. Kemor bútore oinno sontrasi tonzim ókkole uggwá óiye hoiye, ek óiye hoiye. In beggún bokwas, onorare hétte añí hoiyi same time ot mare. Haram há de ítatte halal hái kúci no lage. Corab kurore tuñí corbot dile íte cánti no faibo, kúci no faibo, dud dile yó kúci no faibo. Ítar odode hósara corab in dom foribo. Íte cánti faibo. Haram kur kengori halal háiyore kúci óibo mar báiyain. Aijja homaci ek óiye de. Odode koyek kemor bútore zulum ókkol cúru goijje. Mar báiyain. Mar báiyain, añárar nosib fari giyói goi, añárar bútore añárar jasus ókkol, añárar koumor jasus boniyóre ducmonore information ókkol de. Mar báiyain. Tarfore yó ehón sirif hotá yián hoito mone hoó de onorare, zedún manúic ókkol morer, in aijja no morito. Inore moutor mukót mare théli di di añí de tuñí dec falaiyore dailam goi de. Dailam gori, at least ettara noile gori faittan to, fuisa óile di faittan to. Nize zai no fare, nizottú uggwá bái óile di faittan to, nizottú uggwá fua óile di faittan to. Fua yó nai, bái yó nai. Nizor faijjattú uggwá fuare óile toiyar gori tuli di faittan to. Mar báiyain ol, Allah subhanahu wa taalare tuwaito nile dite Allare fa ki no fa? Allare fa de óile mar báiyain ol, hók gan kiyólla tui no for? Hók gan kiyólla tui no for? Tui hók talac no goró de ítalla. Ze zalime hono ekkán ciz no rake. Hár zonore hár rohomor zulumot mare borabor estemal gore. Beci afsus. Sirif aca gori boi táki Arakan Rohingya Salvation Army 10 percent ot mare sirif 1 percent e be mar báiyain ol jane de malle modot gore de, 9 percent e zubane de gale modot gore de mar báiyain ol. Ham óibo ni? Tuáñra deikkó de no ni, ettefak óiye de jomat in hoçé giyói goi? Asé de jomat íba ezzon no, hoto mari faribó? Ítarar bondobos hoi? Tarfore yó tará time to time zattaran farer, ettaran marer ki no marer. Eto boro Arkanor zobin yíanor mazé ham óibo né, asé de ín loi de. Mog bagittú to oinno oinno guruf uddá fúañti sát diyóre marer de. Mor báin ól, hoi añárar koumor gairot, añárar koumor himmot hoçé? Allah taala tuáñre fucá diyé, bidecót tákiyóre tui fucá loi modot goró. Allah subhanahu wa taala tuáñre takot diyé, olad diyé, fuain diyé, beci goríyore fuain diyóre modot goró. Ehónor woktót mazé jihador tokaza, mor báin ól, jihador dam. Job tok ke jihad sára añára Arkanore sádin gorí no fari. Ar añára golot sóc yían demakottú aijja tarík lóti nila félai. ARSA ye añáráre dec loi dibo hoddé yían demakottú nila félai. ARSA ye añáráre dec otónot mazé Allah pakor hókum loiyóre loi di faribó, zetónot mazé añára zon foti zane de male modot gorí dóile. Allar waste zane de male zodi modot gorí dóile, hétónot mazé añára dec yían loi fari de. ARSA ye loi di faribó de no. Allah taala dilor malik, Allah subhanahu wa taala hoi fare. Añáratte wotonor araman hoddúr asé de yían. Añára zubanor uore wotonor muhabbot dahái de né, reality wotonor muhabbot dahái de? Rait din aziya. Howa ruza, howa mane ki kurban. Mor báin ól, bibi, bacca, family ókkol kurbani di di ho bosór foijjonto aziya tará jongolor bútore zindigi guzara gorer. Tuñí edde mare de, mare de woktót mazé ARSA ye hétónot mazé yad gorí di. ARSA re muhaiya gorí dibar woktót mazé yad no gorí. Ehón munafiki gorer de ín yó beggún, mor báin ól, zine wada hát goijjé de híndala báiyain ókkol. Mor báin ól, koumor bútore aziya tuáñr hélaf kalla óilo, yíanot mazé tuñí opposite ói gila goi. Aziya ínolla buli añárar koum cíça cítta. Aziya añára ki boni gilam goi? Gulam boni gilam goi. Azadire añára fosón no gorir, azadire añára loibálla kucíc no gorir. Ki nai de añárattú? Ki nai de añárattú? Allah pake añáráre beggún diyé no ni? Mor hozorot. Tolla ducmone hár zagattú faida tuler. Tolla ARSA ye hono halotot mazé añáráre dec di no faribó. Añára onorattú miliyóre zane de mal, ARSA r fúañti miliyóre ki goron foribó de, decore lon foribó de. Sirf rasta íba asé de. Romzan aiyóre foóñiccé de. Tuñí edde zane de malor sef asé, tarár kiyór sef asé hoó? Tarár ki cisor sef asé? Arakan Rohingya Salvation Army r freedom fighter ókkolor. Tuñí hoi faro né? Bái, endor kalguzari. Uggúa uggúa bái 3 bosór, 4 bosór foijjonto tockilor halotot. Balke 5 bosór óiye de índala uddúa tockilot. Bibi baccar cehera no dekí. Allar rastat mazé accíl tará, jihadot mazé accíl. Cúddor fua entekal ói giyé goi. Fuar mora muk sai no fare. Kiyólla? Tuáñr bái, añár bái gom no de yíanolla kemor bútore. Cúddor ma ahéri araman gorér fuare sai boille, fuare aiyóre sai no fare. Kiyólla? Tuáñr bái de añár bái kemor bútore gom no de yíanolla. Aziya hodún kurbani der. Odode kurbani diyan mazé lagatar. Háli tuáñra añárattú niki bála bála háiyore seheri goron, bála bála iftar goron, mosjidot zai tarawi foron, ibadot goron. Tarátte aró zuna lage niki? Tarár zagat mazé tuñí edde 1 sekend no tákiyo. Hoite boro boro hoi di. Gorite zero borabor uddúa no gorí, mor báin ól. Tarár kurbani lajowab. Allah subhanahu wa taala kurbanire corot rakí de. Tará Allah subhanahu wa taalar uore tawakkol goijjé, yekin goijjé, Allah pake taráre guman sára en en ciz diye, ziín niki fura koume diba de uddúa edún hátiyar kini no faribó. Hédun mane ki freedom fighter toiyar gorí no faribó. Allah subhanahu wa taala tarár yekinor uore, tarár Allah pakor borosar uore tará aziya hoddúr mazé accíl. Koumore hánna sún dawot dedde né tará? Hoi, koumor nojowan hoçé, hon platformot? Arekkán ciz, goda haliya zehénor mazé foijjé cizgán onorare añí share gorí di. Social mediar, social platform zeduggún asé, iínor mazé hone estemal ódde, estemal gorédde, kafere no, musolman. 100-ot mazé 70% musolman use gorér. Mor báin, maila fuain, morot fuain, beça beçi, direct opinion. Fitna dór, kiyamotor nicana, mor báin ól. Beporda am ói zaibo goi. Góre góre alem boni zaibói, zanoiya ói zaibói beci, manoiya no tákibo. Mor báiyain, social platform or mazé só, musolmanor izzotor nilam, kotala kotoli, endilla behuda ciz musolmanor. Lekin mor báiyain ól, mor bóinain ól, hás gorí bóinain ókkolore añí hoóir, tuáñra zeén niki social media r mazé aziya video ókkol sáror, foto ókkol sáror, Facebook ot mazé, tuáñrar maa bóin ókkole ziíne sáre billa sár, tuáñra taráre yó e hotá igín zanai diba. 2030 or aguti aguti AI ye ki goríbo hoi faro né? Tuáñr zindigit mazé no báfo de héndilla jinis, tuáñr foto loiyére, ajinabi morotfua loiyére, eén jinis gorí dibo, tuñí córminda óiyore duniyar mazé táibar laikká no óiba, mor bóinain ól. Etolla tuáñra bóinain ókkolore zanai diba, ekkán foto golotor sáte dua social platform ot mazé no tulibilla, upload no goríbilla. Mor hozorot ól, iín Yohudi ókkolor cal ókkol, iín Kiristan ókkolor cal ókkol. Mor báiyain ól, aijja añáráre lati gucá maredde, fiça háidde kiyólla? Sirif musolman de yíanolla. Duniyar mazé honó dormor uore zulum no sole, sirif musolmanor uore kiyólla sole de? Musolmanore target gore de yíanolla. Mor báiyain ól, etolla Allah taala koumore buzíbilla toufik douk, hósusan mor maa bóin, mor bóinain ól, onoráre añí yían, añí zeddúr sini, zeddúr zani, onorá no siniba. Onorár izzotore, onorár maa bafor izzot basaito mone hoór, koumor dini Islamor izzot basaito mone hoór de óile, meérbani gorí Allar waste onorá social platform ot mazé no aiba. Ekkán foto loiyére ki ki bana fare de onorá ehón filhal dekór. Future ot zaiyére eén eén jinis banaibo, tuáñr time or uore blackmail uddá gorí fare. Etolla añí acá gorí, ehón social platform ot mazé estemal ódde musolman, mor báiyain ól, kafer aijja estemal óileyo 30%, 40% estemal ódde. Musolman ehón more than percent. Allah taala tamam musolmanore jane de mal imanore Allah pake hefazot gorok. Amin ya rabbal alamin. Yar fore mor hozorot ól, onoráre añí yían mazé kessú Middle East or hóbor zanai di. Middle East ot mazé yó Iranor uore fura nuclear or base ziín asé, facilities, caro torafot mazé attack goríbilla Israel ready ói táikke. Israelor akbarot yían elan gorí di. Etolla Iran lagatar training ókkol dedde, onorá dekór. Foillar video t mazé yó hoiyí. Aijja oinno koum ókkol onorá só. Time to time koumor halhali, koumor kamiyabi, koumor torki, koumor perecani, beggún mane ki takid gore. Añárar koum hon platform ot, hon duniyat mazé zar ginte hoi fare, banoiya Allah hoi fare. Uggúa uggúa añára video banai, bout duk mehennot goríyore. Aijja koum añárar gin, ground or bútoror gin rakó 20 lak, baáre to hom se hom 20 lakor uore nai ne? Hé? Hoçé 2 million manúic gin. 1 lak, 1.5 lak manúic uggúa video re saá de ho percent e saá? 20,000, 10,000, 15,000, becittú beci 30,000, 40,000, eddur saá de, ere bútore dicfoniya saá de asé. Toi buzá zar de no ni koumottú decor honó porwa nai de, honó fikir nai de. Toi añárar channel ore rakó, oinno oinno media ókkol asé no ni, hóbor time to time tule de. Kiyólla koum añárar ginottú fet no baze decor, decor honó fikir nai. Decor intu 20 lak baáre asé de, intu ebbar at least 1 lak manúic daily nizor koumor hóbora hóbori sai no fare. Sa, no saá de yíanor proof no ni mor báiyain ól, ar ki dom forer proof? Aijja oinno koum ókkol só, hondilla goríyore nizor koumor halhali re talac goró. Etolla mor báiyain ól, duniyar uore tuñí ziyán goríba, yíanor bála goijjó, bála yíanor bodol Allah pake duniyat yó dibo, moronor fore yó dibo. Tuñí agor zodi duniyar uore burai goijjó, yíanor saza duniyar uore yó dibo, moronor fore yó dibo. Lekin bout dhilla cokol loiyóre Allah pake tuáñre bála goijjó de bála iginor joza dibo, bout dhilla cokol loiyóre Allah pake burai goijjó de inore burar saza ókkol dibo. Mesalor torfore Allah pake tuáñre biyaram loiyóre yó dit fare. Allah pake tuáñre honó ekkán ciz diba de wapes cini loit fare. Bout rokomor perecani ókkol loiyóre Allah pake, accident óde asé, bout rokomor Allah pake cokol loiyóre azab ókkol de, zin añára buzi no fari, zin añárar amolor dam igin, añárar amolor saza. Etolla uñor mikká cúna maille nizor mikká cúna foribo de. Uñor mikká it mala maille nizor mikká it foribo de. Ziyán uñor mikká mariba nizor mikká foribo de. Iyá yó mor hozorot ól, añára onora amol zin Allah pakor hañsé foóñsar igin, Allah pake faisala gore de, añárar amolor uore depend ciz igin óiye de. Toi etolla mor hozorot ól, Onoráre añí Romzan aiyóre foóñiccé goi. Añí aziya toó kuccú añárar eçé kuccú zagat mara elan gorí di félaiyi, ziín niki Imam Shafi rahmatullah alaihir ziín follower asé, toi tarár Arob ókkole aziya confirm ói giyé goi, añára táki di zagat, oinno zagat hoi no fari. Toi lekin añára Imam Abu Hanifa rahmatullah alaih aidda haliya, kiyólla añárar uggwá mara can saiyóre roza dóron, can saiyóre Id goron. Ar báiyain ókkol, ehón sunni de ciyar mamala no, ehón sunni duwá sunnir bútore mamala. Aziya duniyat mare musolman dawa gore, proud feel gore, fokor gore, lekin musolman aij foijjonto ek ói no fare. Ekkán noile ekkán uçí nise. Ar báiyain ókkol, ki ek din bade Id banar, ki ek dinor age Id banar, ki ek dinor age roza dórer, ki ek din bade roza dórer. Allah behétor hoi fare cíl. Iín ammar doc, awam ókkolor no. Iín ulama city council ókkolor, ulama council ziín asé, ítarar iínor zimmadar. Anyway, mor hozorot ókkol, afsus, ítalla Romzan cúru, aidda hali Allar hókumot óile añára yó tarawi foriyum Allah pakor hókumot óile. Romzan ammare zañ faiyum tañ onoráre hóbora hóbori dibilla kucíc goríyum, kiyólla roza dóri matito mone no hoó, onorá hoi faro, onorá yó macállah fottí zon musrof táiba, ebadotot mare, aramot mare. Toi dua goríba, hósusan añí gunágaror lai yó. Ar onorá beggúnottí dilottí maf sair añí Romzanor aidda haliya tarawi fora zaibo. Ar hotát mare bout kuccú hoiyé de asé. Toi hénti dilottí zanottí Allaré gobá gorí, tuáñrattí añí maf sair, Allar waste maf gorí diba. Añí gunágar yó tuáñrare Allar waste maf gorí di. Allah taala añára beggúnore 30 roza egínore mukammal dóri, Allah pake fottí zonore tokbir ula bajamator sáte nomazore adai gorai, Lailatul Kodorore Allah pake fottí zonore nosib gorí, nizor gunáre maf saiyóre, Allah pakore razi kúci gorí, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik zindigi gorí zai faribálla toufik enayat formok. Amin ya rabbal alamin. Ar hozorot ókkol, thaimore zaya no goríyum, beci fasta goríyum. Yattú boro mouka ar no faiyum, añára beci boro mouka Romzan mac, rahmotor mac. Ítallai ekkán onoráre hósusan aros, Romzan ammare beci hóciyaror sáte gunáre no goríyum. Guná zodi goríyum Romzanot, 70%. Ítallai neki goríbilla kucíc goríyum. Mor báiyain, Allah taala tamam musolmanore buzibilla toufik dok. Yar fore tuáñr hozorot ókkol, añí dór mari céc gorí dir. Toi eçé arekkán onoráre cis ar kuccú táki giyé goi, video yián ammare añí cover gorí no farir. Toi dór mari añí céc gorí dir, incállah, dusra part ot mare incállah somoi loiyóre barai farir dóile onoráre zanai diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorár bái Shobbir Ahmed.